Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kızım için yaptığım doğal bağışıklık sistemini koruma, hastalıklardan koruma yöntemlerinden birini daha paylaşmak istiyorum. Bu da çörek otu. Çörek otu yağını yaklaşık 2 yıldır kızımda kullanıyorum. Özellikle kış aylarında öksürüğü olduğu zaman öksürüğünü sakinleştiriyor ve göğsündeki balgamı söküyor. Eğer hasta değilse çörek otu yağını sabahları bir tatlı kaşığı kadar veriyorum ya da yatmadan önce. Herhangi bir problem olmuyor. Fakat göğsünde bir balgam oluşmuşsa muhakkak onu kusturuyor ve kusuğunun içerisinde zaten balgamı görüyorsunuz gözle görülür bir şekilde. Vücudundan, göğsünden atmasını sağlıyor. Böylelikle de öksürük kesiliyor. Alerjiye de iyi geliyor. Kullanmanızı kesinlikle öneriyorum. Evet, C vitamini, portakal ya da limonata gibi bir şeyle verirseniz daha faydasını göreceksiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.